Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Мӧдӧдасны ключьяс, мӧлӧт да болгарка. Инструментъясыс абуӧсь, а машинаыс мукӧддырйи жугавлӧны. Миян боечьяслы чукӧртісны техника дзоньталӧм могысь колана эмбур. Виччысисны матӧ 20 во. Ну, очень уже хочется иметь светлые стены, светлые коридоры, новую аппаратуру. Визинын лӧсьӧдӧны выль больнича кыпӧдӧм могысь площадка. Кужӧны ладмыны челядькӧд да сетны бурдтӧдӧмъяс. Вот это мероприятие показывает высокий уровень профессионализма наших учителей. Комиын бӧрйӧны медбур велӧдысьӧс. Инструмент, кушӧнча, ключьяс да болгарка регыд мӧдӧдасны миян боечьяслы. Спецоперацияӧ пырӧдчысь салдатъяс корисны отсавны инструментъясӧн. Йӧзкостса фронт чукӧртіс бур сьӧлӧма йӧзкӧд колана эмбур. Кыв сета Юлия Момотовалы. Каши не будем брать. Значит, оставляйте, это две каши, остальное можно брать. 10 килограмм сьӧкта кувалда, болгарка да уна мукӧд инструмент. Ставыс, мый колӧ миян боечьяслы техника дзоньталігӧн. Ньӧбисны общественникъяс Народнӧй фронтысь республикаса войтырӧн чукӧртӧм сьӧм вылӧ. Миян боечьяссянь, кодъяс ӧні специальнӧй военнӧй операция вылын, и ми видлім зэв ӧдйӧ тайӧ ставсӧ чукӧртны, ньӧбим тайӧ ключьяс, инструментъяс, мед детинаяслы вӧлі кокньыджык сэні ремонтируйтны машинаяссӧ, потому что инструментъясыс абуӧсь, а машинаыс мукӧддырйи жугавлӧны. И та вӧсна найӧ корисны ключьяс, болгарка, кувалдаяс, перчатки. Тайӧ инструментъяссӧ да гожся паськӧм нуасны фронт вылӧ апрель помын. А талун нин «Всё для победы» акция подулын мӧдӧдісны миян боечьяслы сёян да мукӧд колана отсӧг. Вот в этой большой коробке у нас тоже собраны вещи, которые приносили жители Республики Коми. Здесь нижнее белье и носки. Вот если зимой, к примеру, приносили носки теплые, шерстяные, то сейчас у нас уже жители приносят более легкий, облегченный такой вариант, чтобы нашим ребятам было удобно там находиться. Вот. Здесь у нас еще, вот, кстати, буквально сегодня утром жительница города Сыктывкара принесла такие вот конфеты. Здесь и батончики, и шоколадные конфеты, и сладости. Асьныс боечьяс аттьӧалісны жӧ республикаын олысьясӧс. Ыстісны фронт вылысь казьтылана козин. Юлия Момотова, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Спецоперацияын погибнитіс миян земляк, ичӧт сержант Алексей Алексеевич Левшов. Чужліс Инта районса Кожым посёлокын, оліс Интаын. Кыдзи висьталіс юралысь, Алексей пуктіс юрсӧ аслас чужан му вӧсна. Владимир Уйба юкӧ шогсӧ сылӧн рӧдвужкӧд. Республикасянь сенатор Ольга Епифанова тайӧ лунъясӧ уджалӧ Ухтаын. Чина морт аддзысьліс беженецъяскӧд, а нӧшта сёрнитіс «Ангеллӧн зарни кияс» акцияӧ пырӧдчысьяскӧд. Волонтёръяс вӧчӧны эмбур, мый ёна колӧ миян салдатъяслы. Паськыдджыка висьталас Ксения Мишарина. Мӧдӧд номера бать-мамтӧм челядь керка. Тані паськӧдчӧмаӧсь «Ангеллӧн зарни кияс» нима общественнӧй котырлӧн мастерскӧйяс. Волонтёръяс вурӧны носилки, волокуша, кыӧны дзебсян везъяс да унатор на вӧчӧны. Это моя любимая волонтерская организация. Тайӧ менам радейтана волонтёръяслӧн котыр. Уджалӧны быд регионын. Миян Ухтаын тшӧтш зільӧны и оз ӧтка вӧчӧмторйӧн, а дзонь производствоӧн нин. И быд татшӧм вӧчӧмтор видзӧ салдатъяслы сёлӧм. Тайӧ зэв тӧдчана. Быд ыджыд вермӧм чужтӧ морт. Татшӧм тӧдчана удж вермис и не ладмыны, эз кӧ во татчӧ кольӧм во помын Виктория Деменчук. Таӧдз ань видзӧдіс, кыдз Ростов обласьтын ветлісны военнӧй машинаяс, боечьяс тыра автобусъяс, кыдз новлӧны военнӧй техника. Тані олігӧн нин Виктория пондіс корсьны позянлунъяс салдатъяслы отсалӧм могысь. И со телеграмын сюрис «Ангеллӧн зарни кияс» котыр. Я задалась целью, вышла на... Ме аддзи котырын веськӧдлысьсӧ. Кӧсйи отсавны ставнас, мыйын верма, ӧд ме швея-закройщица. Менсьым юалісны, кутшӧм карын ме ола, шуи: Ухтаын. Вочавидзисны, мый ме верма отсасьны Киров да Перымын, кӧні кӧсъянныд. А ме ог вӧлі кӧсйы некытчӧ мунны. Меным вӧзйисны корсьны йӧзӧс, волонтёр да доброволечьясӧс. И сэки менӧ индасны Ухтаӧ ӧтмунӧмын веськӧдлысьӧн. Тадз и артмис. Ань восьтіс производство, кӧні уджалӧны 35 волонтёрысь унджыкӧн. Найӧ вурӧны боечьяслы колана эмбур. Кодкӧ волӧ ӧбед кадӧ либӧ удж бӧрын, а кодкӧ волӧ дзонь лун кежлӧ. В день бывает и по две сети, 3 на 2 делаем. Овлӧ, мый луннас три на два ыджыд некымын вез вӧчам. А ӧні лунъясыс югыдӧсь, ми локтам водзджык и мунам сёрӧнджык. Водзын пуктысян кад, унаӧн петасны му вылӧ. И мед производствоыс эз сулав, корсьӧны уджалысьясӧс. Локны вермӧ быдӧн, та могысь колӧ звӧнитны телепон пыр, мый ті аддзанныд асланыд экран вылын. Ксения Мишарина, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Каналан Сӧветын котыртлісны сессия. Та дырйи депутатъяс видлалісны 15 юалӧм, но медводз кывзісны правительстволӧн удж серти отчёт. Сійӧн тӧдмӧдіс Эльмира Ахмеева. Та йылысь паськыдджыка висьталам локтан выпускъясын. Сыктывкарын кыпӧдасны кофе вӧчан завод. Та серти сёрнитчӧм кырымалісны Энвисьтитса сӧвмӧдан сӧветлӧн чукӧртчылӧм дырйи. «Кофе Плюс» компанияӧн веськӧдлысь Игорь Бушковский аттьӧаліс регионса правительство сылысь овмӧс сӧвмӧдны отсалӧмысь. Спасибо за то, что пользуетесь теми самыми мерами поддержки, заставляете нас работать, придумывать. Бур, мый ті вӧдитчанныд личӧдъясӧн. Тайӧ ышӧдӧ миянӧс уджавны водзӧ, вынсьӧдны бизнеслы выль кокньӧдъяс. Тіян овмӧс сетӧ уджалан местаяс, и, дерт, ми кутам тіянлы водзӧ отсасьны. Овмӧс быд тӧлысь вӧчӧ 100 тонна кофе. Та серти компания Россия тшупӧдын водзмӧстчысьяс лыдын. А кофесӧ жаритігӧн артмӧм шыбласнас койялӧны Сыктывкарлысь уличьяс. То, что остаются, значит, продукты, связанные с производством кофе, используем в качестве подсыпки для наших территорий, чтобы гражданам было комфортно ходить по территории города Сыктывкара. Самое главное, экологически чистая подсыпка. Выль завод сетас позянлун быд тӧлысь вӧчны 200 тонна кофе. Вочасӧн та лыдпассӧ позяс лэптыны 400 тоннаӧдз. Стрӧйба кыпӧдӧм могысь компания видзас ассьыс сьӧм да босьтас промышленнӧй ипотека. Энвисьтитсаяс медводз колӧ кыскыны велӧдчан тэчасӧ. Экономикаӧ санкцияяс позьӧ венны, корсьны выль рынок, но уджалысьяссӧ сьӧм видзтӧг бизнес сӧвмӧдны оз артмы. Та йылысь инвестиция серти шыӧдчӧмын висьталіс республикаса юралысь. Кыдзи кутасны сӧвмӧдны регион, висьталас Татьяна Супряткина. Странаын лоӧмторъяс ёна мӧрччисны экономика вылӧ. Уна туйвизьӧн сёрнитчӧмъяс виччысьтӧма орӧдісны, инвестицияяс чинісны. Ковмис регыд кадӧн корсьны петан туйяс, мед кутны воддза воясся шедӧдӧмъяс. Произошедшие события показали уязвимость экономики от зарубежных технологий, от комплектующих. В связи со сбоем поставок импортных комплектующих и оборудования у предприятий увеличились сроки договорных обязательств, сроки реализации инвестпроектов и, конечно же, усложнилась логистика. Ключевой задачей санкционной политики является вытеснение России с международных рынков. При этом наша республика имеет значимые конкурентные преимущества, которые являются основой для экономического и социального развития. Производствояс колӧ выльмӧдны, мед лӧсялісны ӧнія корӧмъяслы. Тадзи артмас и инвесторъясӧс кыскыны. Мы сегодня с вами на пороге того, что завтра у нас в стране будут только юристы и социологи с политологами. Значит, сегодня у наших университетов кризис по приёму на обучение на математические факультеты, физические дисциплины, физические факультеты. А это говорит о том, что мы теряем умы. Но не в части того, что они куда-то утекают, а теряем их в зародыше. И инвестиции в будущее, в образование — это одно из новых направлений, о которых я говорю, и говорю об этом очень серьёзно. Если мы сегодня с вами здесь, не где-то там в России, а здесь конкретно в республике, не будем вкладывать в образование наших детей, для кого мы строим наше будущее? Для кого вы строите свои предприятия и производства? Быд муниципалитетлы колӧ уджавны бизнес петкӧдлысьяскӧд, мед найӧ эз повны восьтыны выль делӧ. Та могысь колӧ вӧзйыны налы отсӧг сетан уджтасъяс. Тайӧ правительстволӧн медшӧр мог. Я как руководитель лизинговой компании могу сказать, что Ме кыдз лизинговӧй котырӧн веськӧдлысь верма шуны, коді сӧмын на заводитӧ, ыстам найӧс «Мой бизнес» шӧринӧ либӧ микрокредитнӧй организацияӧ. А коді дыр нин уджалӧ, налы вӧзъям лизингӧ ньӧбасьны либӧ отсӧг босьтны регионса промышленность сӧвмӧдан фондысь. Вӧр овмӧсъяс экономикалӧн медтӧдчана юкӧн, торйӧн нин миян республикаын. И найӧ медводдзаясӧн паныдасисны ӧлӧдӧмъяскӧд. Санкцияяс вӧсна тупкысисны уна рынок, кытчӧ водзын инавлісны продукция. У нас все дружественные страны. Миян выль рынокъяс лоины, кодкӧд ӧні уджалам. Тайӧ Латинская Америка, Азия, Ближний Восток, Индия, Китай. Тайӧ странаясыс миянкӧд кӧсйӧны уджавны, эм уна вӧзйӧм и вӧр юкӧнын тшӧтш. Бизнескӧд колӧ кужны сёрнитчыны, кывкӧрталіс юралысь. Ӧд найӧ сӧвмӧдӧны экономика и ыджыд пай ӧттшӧтш пуктӧны социальнӧй юкӧнӧ. Сӧвмӧдӧны кар-районъяс, выльмӧдӧны туйяс, и татшӧм ёртасьӧмысь йӧзлӧн олӧмыс сӧмын бурмӧ. Татшӧм водзмӧстчӧм колӧ пыдди пуктыны. Татьяна Супряткина, Алексей Корчма, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Депутатъяс вӧчисны Печораса училище серти кывкӧртӧд. Локтан воӧдз сійӧс вуджӧдасны федеральнӧй шӧринсянь республикалӧн дӧзьӧр улӧ. Сентябрсянь студентъяс кутасны велӧдчыны куим специальность серти. Правительство кольӧм во вичмӧдіс 66 миллион шайт, медым Печораса промышленно-экономическӧй техникум ньӧбис оборудование да дзоньталіс классъяс. Мы сработали все вместе в Республике Коми. Та серти правительство, Каналан Сӧвет да Печораса администрация уджалісны ӧттшӧтш. Ставныс гӧгӧрвоӧны, мый татшӧм специалистъяс ёна колӧны регионлы. И том йӧз кӧсйӧны велӧдчыны тайӧ нырвизь серти. Наша республика не осталась в стороне от этого вопроса. Ми бокӧ эг кольӧй тайӧ мытшӧдсьыс. Кольӧм во юралысь тшӧктіс Печораса экономическӧй техникумлы босьтны аслас борд улӧ речнӧй училищеысь студентъяссӧ да корпуссӧ, босьтны велӧдӧм могысь лицензия. Ӧтувъя уджӧн артмис разьны тайӧ гӧрӧдсӧ. Училищелысь 10 педагогӧс сократитасны, а сэсся вӧзъясны пырны уджавны техникумӧ, кыкӧн сетісны нин сӧглассӧ. Йӧзлысь удж вылӧ медасьӧмсӧ кутӧ аслас дӧзьӧр улын правительство. Комиын водзӧ корсьӧны инъяс, кытчӧ позяс кыпӧдны лӧп-ёг торйӧдан комплекс. Сідз, общественник да чинаяс ветлісны Сыктывдін районса Соколовкаӧ. Водзын буретш сэні кӧсйисны кыпӧдны выль аэропорт. Сэтчӧ ветліс и Анастасия Тюрнина. Ыджыд да Сыктывкарсянь неылын. Та ӧні бурыс Соколовкалӧн. И мый тані коркӧ кӧсйывлісны кыпӧдны аэропорт, сӧмын кивыв. Тані эм нин став коланаыс, тшӧтш и туй. Иныс 376 гектар. А лӧп-ёг торйӧдлан комплекс улӧ колӧ 25 сӧмын. Вот здесь мы находимся, таким образом этот участок находится вот здесь, да, прямо перед нами. Дачаясӧдз тасянь 4 километра, а туйӧдз сӧмын 5. Ставыс корӧмъяс серти. Но эмӧсь тайӧ инлӧн и тырмытӧмторъяс. Шуам, юан ваа кык ӧшмӧс. Этот большой участок, он на северной своей части. Тані эмӧсь и нюръяс, тайӧ ыджыд тырмытӧмтор. Вылыс ваыс вермас йитчыны му пытшсакӧд. Та кындзи эм и ю. Мый сэні ваас и кыдзи кутас йитчыны миян инкӧд, колӧ на туявны. Мед аддзыны вочакывъяс, колӧ экология серти экспертиза. Местаыс ӧд республикаса юркарсянь 25 километра ылнаын. У нас южные преобладают ветра, юго-западные. Миян ёнджыка лунвыв, войвыв да войвыв тӧвъяс. Карсӧ тӧлыс и тупкӧ, тшӧтш и Эжва да став матігӧгӧрсӧ. Колӧ Сыктывкарсянь войвылын стрӧитны. Колӧ кутны тӧд вылын, мый муыс федеральнӧй, и мед сэні мыйкӧ вӧчны, колӧ вуджӧдны мусӧ республикалы. Та вылӧ вермас мунны во, а регионлӧн та мында кадыс абу. Комплекс стрӧитӧм колӧ сигӧртны 2024-ӧд воӧдз. Медводз видлісны республикаса лунвылысь сизим ин. Сёрӧнджык лыдпасыс чиніс нёльӧдз. В настоящее время мы посмотрели площадку дальнюю, которая находится в 22 километрах. Ми видзӧдлім дальнӧй площадка, мый Сыктывдін районса Мандач дорын. Зеленечӧдз 5 километра ылнаын тшӧтш ӧти. Общественнӧй палатаӧ пырысьяскӧд туялім Шойнаты дорса ин. Сэні вӧчӧма нин ыджыд удж. Татшӧм комплекс заводитісны нин вӧчны, но помӧдз стрӧиттӧм на. Ӧні нёль площадка видзӧдлӧм бӧрын республикаса общественнӧй палатаын нуӧдасны чукӧртчылӧм. Сы бӧрын став юӧрсӧ ыстасны регионса веськӧдлан котырлы. Лоас кӧ мыйкӧ лӧсялана, ставсӧ туяласны, нуӧдасны общественнӧй кывзӧмъяс, ставсӧ вӧчасны оланпас серти. Анастасия Тюрнина, Ксения Лосева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. А ӧні коставлам реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд. Печоралӧн уличьястӧ бурджык ветлӧдлыны сосиски киын кутӧмӧн, а то вермасны сёйны, а мойвиас кӧ сӧмын курччаласны. Та йылысь юӧртӧны видеолӧн авторъяс. Мужичӧй висьталӧ, мый буретш тайӧ инас понъяс неважӧн курччалісны мортӧс. Ӧдва вермис пышйыны. Йӧзыс пӧ ӧні полӧны лэдзны челядьсӧ школаӧ. Смотрите, смотрите, сколько их. Да ну! Пошёл вон отсюда! Кулӧмдін районын босьтчисны тупкыны понтона посъяс. Ставнас муниципалитетын вит татшӧм вуджанін, но йиыс Эжваын оз на ёна кылав. Кызвыныс вӧрзяс шойччан лунъясӧ. На этой неделе у нас все понтонные переправы, кроме Ольгина, будут закрыты для проезда. Тайӧ вежонас техникалы тупкам став понтона поссӧ. Коляс уджавны сӧмын Выльдінын. Кыткӧ позяс вуджны подӧн. Ылысь грездъясын чӧжисны ломтас да сёян-юанлысь колана запас. Торйӧн районын веськӧдлысь юӧртіс сиктса войтырӧс, мый ытва дырйи лӧп дугдасны петкӧдны, и огсӧ бурджык видзны ас йӧрын. Либӧ валӧн яммӧм бӧрын ковмас нӧшта на и субботникъяс котыртны. Визинын лӧсьӧдӧны площадка, кытчӧ кыпӧдасны районса больничалысь выль корпус. Тайӧ бурдӧдчанінсӧ юрсиктын олысьяс виччысисны матӧ 20 во. Воддза стрӧйбаыс ёна нин важмӧма да. Кыв сета Елена Хозяиновалы. Стенъяс, ӧдзӧс ӧшиньяс, киссян выйынӧсь. Но тані век жӧ меститчӧ терапия юкӧн. 68-ӧд восянь нин. 16 во сайын нуӧдлісны стрӧйбалысь туялӧм. Сэки нин шуисны, мый джынвыйӧ киссьӧм, а бӧръя воясӧ нӧшта ёнджыка омӧльтчис. Быд во эськӧ косметическӧй ремонт вӧчлӧны, но тайӧ сӧмын недыр кад кежлӧ. На этой территории раньше было старое здание поликлиники. Тані водзын сулаліс поликлиника, стрӧйбасӧ важӧн нин кисьтылісны. Тайӧ площадкаын ӧні кутам стрӧитны выль корпус. Кыдз сійӧ стрӧитасны, сэтчӧ пыр жӧ вуджасны важ стрӧйба отделениеысь. Тані жӧ восьтам приёмнӧй отделение да инфекционнӧй боксъяс. Площадкасӧ ӧні лӧсьӧдӧны на, подрядчик помалас лӧп петкӧдӧмсӧ тӧлысьӧн, а сэсся кутас кодйыны котлован. Основное здание у нас, вот где вагончики стоят, вот, значит, корпус, он такой буквой «Г» будет идти, вот угол здания. Вот в этом месте у нас будет, вот в этом месте будет стоять башенный кран. Здесь будет основной корпус на 45 коек. 45 коек. Лоас и асланыс котельнӧй, кыпӧдасны сэндвич-панельысь, пеллетъясӧн ломтыны кутасны. Капитальнӧй стрӧйбасӧ кыпӧдасны берег дорын, медым бура кутчысис берег пӧлыс, сійӧс крепмӧдасны. Здесь забьём сваи, тут будет берегоукрепление. Вот. То есть от угла и в ту сторону. Выль больнича могмӧдасны и выль оборудованиеӧн. Тані ёна колӧ компьютернӧй томограф. Сійӧ отсалӧ аварияяс дырйи тыр-бура петкӧдлыны доймалӧмъяс. А татшӧм пациентыс больничаын тшӧкыда овлӧ, ӧд неылын федеральнӧй трасса. Я думаю, что коллектив ждёт уже с нетерпением. Ми ставӧн виччысям выль больнича, мед уджавны вермим сӧстӧм да мича жыръясын. И выль аппаратура мед лоис, мый водзын миян некор эз вӧв. Выль корпус мӧвпалӧны сдайтны 24-ӧд вося сентябрын. Кыдз сійӧс вӧчасны, важ стрӧйбасӧ пыр жӧ разясны. Елена Хозяинова, Дарья Вологжанина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Чернобыльын неминуча бырӧдысьяс ёнмӧдчисны Максаковка шӧринын, ставнас 34 морт. Дзоньвидзалун зумыдмӧдӧмысь ӧтдор налы котыртлісны и культурнӧй программа. Талун Комиын олӧ 500 сайӧ чернобылец. Радиация чорыда мӧрччис налӧн дзоньвидзалунӧ, и ӧні налӧн эм позянлун вӧдитчыны личӧдъясӧн. «Пейзажи Севера» галереяын воссис Чернобыльса неминучалы сиӧм выставка. Снимок, казьтылӧм, кывбур да документъяс сетӧны позянлун унджыктор тӧдмавны сійӧ кадся геройяс йылысь. Собирали новые материалы, появились новые экспонаты. Сюрисны содтӧд документъяс, выль экспонатъяс. Таысь выставкаыс лоис, позьӧ шуны, ловъяӧн. Ӧд ми мунім наука дорысь да зілим унджыктор висьтавны йӧз йывсьыс, кодъяс пуктісны ассьыныс юрсӧ, медым бырӧдны тайӧ неминучасӧ. Тайӧ уджас ассьыныс пайсӧ пуктісны и миян землякъяс. Апрель 26-ӧд лунӧ неминучалы тырас 37 во. Комиысь бырӧдны сійӧс муніс 2,5 сюрс морт. Управление культуры со своей стороны старается всё максимально сделать. Ми зілям вӧчны ставсӧ, медым ӧнія том йӧз эз вунӧдчыны тайӧ неминуча йывсьыс. Ӧд уна миян земляк воштісны сэні дзоньвидзалунсӧ, медым бырӧдны сійӧс. Ме думысь, колӧ унджык висьтавны сійӧ сьӧкыд кад йывсьыс. Медводдзаяс лыдын выставкакӧд тӧдмасясны том йӧз. Апрель помӧдз кыкысь вежоннас галереяӧ кутасны волывлыны школаын велӧдчысьяс. Сыктывкарын бӧрйӧны республикаса медбур велӧдысьӧс. Профессиональнӧй конкурсӧ пырӧдчӧны кар-районъясысь педагогъяс. Ставныс найӧ бура петкӧдлісны асьнысӧ муниципалитет тшупӧдын. Конкурс восьтӧмсӧ видзӧдіс миян снимайтан котыр. Ӧнія кадся велӧдысь абу прӧста удж, а оласног. Налы ми повтӧг сетам ассьыным кагаясӧс, медым босьтісны бур тӧдӧмлунъяс. Сы вӧсна и Россияса медбур велӧдысь конкурс зэв тӧдчана педагогъяслы. Вот это мероприятие показывает. Тайӧ мероприятиеыс петкӧдлӧ ыджыд кужӧмлун миян велӧдысьяслысь. Таво 23 участник, 18 муниципалитетысь. Шӧркодь арлыд 35 арӧс, сӧмын эм и томджыкӧсь, 22 арӧсаяс. Найӧ сӧмын на чукӧртӧны сямлунсӧ. Россияса медбур велӧдысь — быдвося конкурс. 32 воын сійӧ ӧтувтіс 500 велӧдысьӧс. Кыдзи пасйӧны котыртысьяс, ордйысьӧм бӧрын олӧмыс вежсьӧ бурлань. Шуам, колян вося регионса этапын вермысь Денис Ануфриев талун пукалӧ жюриын нин. Конкурсантам в первую очередь предстоит огромная работа. Участникъясӧс виччысьӧ зэв ыджыд удж, медым бура петкӧдлыны тӧдӧмлунъяс, аски заводитчасны урокъяс, и ми видзӧдлам, кыдзи дасьтысисны велӧдысьяс. Лоны велӧдысьӧн абу кокни удж, тайӧ зэв ыджыд кывкутӧм. А медым лоны медбур велӧдысьӧн, колӧ унджык сямлун. Сы вӧсна участникъяс талун ёна майшасьӧны. Тайӧ конкурсас ме пырӧдча первойысь на. Меным зэв нимкодь, мый гимназия менӧ ыстіс татчӧ, мый тӧдӧ, мый ме верма ачымӧс петкӧдлыны тайӧ конкурсас, но сійӧ жӧ кадас меным зэв ёна, ме зэв ёна и пола, и волнуйтча зэв ёна, но вӧча ставсӧ, мый ме верми бы вӧчны. Конкурсӧ пырӧдчысьяс водзӧ сувтӧдісны мог петкӧдлыны асьнысӧ, кыдзи найӧ вермӧны ёртасьны челядькӧд. А тайӧ вежон помын лоас нин тӧдса кӧкъямыс ним, кодъяс кутасны петкӧдлыны мастер-классъяс да пырӧдчасны велӧдысьлы юалӧм пресс-конференцияӧ. Наысь жюри бӧръяс и вермысьӧс регионса тшупӧдын. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын усяс уль лым, кӧдздӧдлас 2 градусӧдз. Инта да Усинскын зэр сорӧн лымъялас да 3 градус шоныд. Печораын лым сорӧн зэрас, 3 градус шоныд. Вуктыл да Чилимдінын зэрас да 4 градус шоныд. Ухта да Косланын зэрласяс, шондӧдлас 6 градусӧдз. Мылдінын ывла вылын лоӧ 8 градус шоныд. Кулӧмдінын шондӧдлас 10 градусӧдз, Абъячойын термометръяс вылын 13 шоныд, Сыктывкарын ывла вылын лоӧ 9 градус шоныд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.